Tomare bekkunore juju, aro ekko interesting video loinei toma idu elong. Icche video bo bari important, ami jodi tar guruttogan jodi buji de oi. Te mui jen hobatte jangor, je kono somajor, je kono jador, je kono gostir milegun jodi, ma bonun jodi sikkito onde oi, ma bonun jodi geni onde oi, ma bonun jodi gom bojong buji paronde oi, sale se jador, se somajor, se jattur din din unnoti obode, toledi no puribo. Hitte hole maguneyo gom bojong tara posabagunore sigan, maguneyo tarar posabagunor bobissot pottom tara babi di paronde. Hitte hole ekko sigon guro po ok, ji ok, pottom te mabottun sigibode goman hi, bojongan hi. Mabo jodi din bagine te jodi ojoba hode hoi, normally se posabun ojoba sigibek. Mabo jodi ta posabagunore huttri banai de oi, henokke huttri, te jodi sigonottun jodi motamoti tare sigei de oi, bele tui haide jeni harore bak no di, siyen tare se mentality gori udibak. Mabo jodi te sigei de oi, gai gai no hoi, manjore bak de, help guri jeddur pare, se poribeje gori udok. Senotte somajor olode magunoi sikkito dorkar, magunoi motamoti somajor ekkan biret daitto palon goron, bishes guri ghor hoite tara somajor. Te ecche ei hodani hitte hobatte jangor, gelle helle elode 22 tarik August mas 2026, Mizoramor je Chakma Mohila Somiti age, tara 36tomo tara Mohila Somiti Dibos paleyon. Te ei upolokke bibhinno motamoti NGO torobottun bibhinno guest, bibhinno boktai boktrita don. Tobe mor jiyen monot pocche, jibe ta nangan olode Dangubi Tobona Chakma, ICTC songte health care-ot te ham gore. Te je report-tan diye, siyen olode ama Chakma somajcho idu biret ekkan babibar moto age, biret ekkan side guribar age, ekkan good message, good no hom, bojong je ekkan motamoti te report diye somajo idu, siyen ekkan amar socheton obar age, socheton onei ekku socheton nagorik, conscious citizen obar moto age. Te mui ecche mo video bot explain gurim olode, te je hodani hoye te olode HIV, HIV sombonde, HIV emon ekkan rog, jiyen olode transfer oi sajure, ekjonottun ekjone sajure. Se bepare te je report diye, ei sei bepare hoda hobatte mui ecchonge. Hiju hobar agedi ta video bo age so, te tumi buji pariba ama CADC Chakma somajcho bidire hi ekkan motamoti silent killer bedi motamoti sore porer. Te mui ecche video bot alochona bego latte gurim olode HIV hi, se bedigan hi, tar lokkon hi, henokke guri sajure ebong henokke guri socheton ole ami motamoti ami jehetu mukti obong, senotte ecche video bo olode tumi dojjo duri seba. Bego hiju hobar agedi age ei video bo tomare degang, ei video sanar poredi te mui mo hodani toma idu hombe, juju. Hi obo? Mizoramot do, Mizoraman olode ekko number one HIV prevalence, high prevalence state. Ek nomborot agi. Ei Mizoramot je ek nomborot agi, se Mizoramot positive dhora pocche moddhe ama Chakma population-o ami balukko agi. Te bana seno, te ikko Chongtet ami hudukko agi. 2007-ottun durinei ICTC gan, ei center-an start oye, sittun durinei ikko doge hudukko HIV test gocchon olode 12,047 jon, 12,047, 12,047 jone HIV test gocchon. Se te 12,047 jonottun pregnant women olode, pedoli mile olode test gocchon de 7,294 jone. Te general client, je manuchun nahi pregnant noi, mile morot, sigun olode 4753 jon. Te sittun general, total positive case olode, total positive manuj dhora pocchonde olode 52 jon. Te sibet pedoli mile olode sat jon, general client, jigun nahi pedoli noi, sigun olode morot olode 25 jon, mile olode 20 jon. Te se positive jidukko ebe dhora pocchon 2007-ottun dhuri 2025, 26 doge, se 52 jonottun olode mori jeyon dodi olode HIV daru no henei mori jeyon dodi olode atto jon. Te jidukko pregnant mile ebet HIV idu, HIV positive dhora pocchon sat jon, ekjone olode abortion gocche, te aro so jon olode, so jone olode tara gurogunore daru henei HIV tun prevent guri pacchon, rokke guri pacchon de. Daru henei jadi madi hobor penei tara gurogun ikko bekkun HIV negative guri agon. Te ibet aro mui hoi ekkan jinis add guribar sem. Igun olode bana jigun nahi idu ama centerot, ICTC ama centerot test gocchon di sigun. Te aro ei bara baluk jon agon jigun nahi Lungle jenei ba Lawngtlai jenei ba Aizawl jenei ba se bare jenei test gurinei dhora pocchon doi ama Chakma. Te ei manuchchune, ei manuchchun olode jigun nahi positive dhora pocchon, ei manuchchun olode, ei manuchchuno moddhe gabur morot agon, gabur mile agon, at bucche morot agon, at bucche mile agon, buro morot agon, even buro mileyo agon. Te ei positive dhora pocchegun bekkune ART no hadon. ART means daruni, HIV daruni no hadon de bekkune. Hoyekko manuj agon de goda jinissani buji bajai hobor pei puyo daru tara accept no gotton. Daruni no hadon. Senotte aro jidukko positive ibet dhora pocchon, siguno partnerun, partneruneyo hoyekko HIV test reject gocche agon. Jigun nahi HIV test-o no goron di ejo. Honeyo test no goron didi. Partner testing HIV olode ikko mile judi dhora porede oi, ta nekkor olode test goranagan olode dorkar. Ta nekko test goranagan olode. Porat porat gurinei Changma hodadi Dangubi Tobona Chakma puro hoi dilo. Ekkena mui jiyen explain guribatte jangor, siyen olode ei bidigan HIV, Ingrejidi honde HIV, short form-e Human Immunodeficiency Syndrome Virus, HIV, Human Immunodeficiency Virus. AIDS hon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Ikkine ei bedigan henokke guri sajure, ami do hobor no pei har HIV age, har HIV nei, iyan olode lajor bepar, hitte Changma dodi honde lajele bili hajar ai. Ikkine ei bedigan jehetu ekjonor age, se bedigan hintu aro ekjonor sajuribo. Henokke guri sajure mui ekka tomare hong. Normally sajurede olode sexual intercourse. Sexual intercourse hare hoi? Jigun olode dhoro mile morot jodi tara motamoti jibe milebottun HIV age, sibe jodi ek judo morottoi jodi te ret hadai de oi, bujila do, ret hadai de oi, siyot hintu morotto sajuribo. Ar judi morotto judi thaide oi, se morotto judi judo mileloi judi te ham gorede oi, siyot hintu mileboyo sajuribo. Senotte sexual intercourse maddhome hintu ei bedini sajure. Senotte mo hoda olode jara begiye galo, begiye goro, jot jot tumi ekka no gudeyogoi, ebong mileguniyo jot jot ekka gudibatte no do. Ekdom hodagan sunileyo bojong oi pare. Senotte somajor judi, ama somajjo judi, judi ami judi gom sede oi, bedi sara judi senokke bedi haro sajuruk, na sojaruk, ami sajuribatte no di oi, sexual intercourse sombonde ekka soseton o puribo, soseton judi no oide oi, ei bedigan sajuribo. Ek, dui olode, in case judi mabor judi se bedigan judi thaide oi, puobor hintu sajuribo, puobor sajuribo. Senotte je magune tumi motamoti pregnant ole, pedo bidire judi puo jonmele, tumi hamakkai se test-an guriba, ebong judi dhora porede oi, tumi daru hei pariba, judi daru hode oi, sekke hintu gurobor no sajuribo, sajuri no paribo. In case judi tumi judi motamoti seni no gorede oi, se gurobo jekke te jonmebo, tar hissu doj nei, tar hissu doj nei. Sekke hintu se gurobo aro dangor ole, sen judi oide oi, te hoyto te life-an untimely te ses oi pare, ebong judi dangor onei judi te judi iye, senokke mile morottoi judi intercourse gore gode oi, sekke hintu taro sajuribo. Te aro sajurede olode, henokke guri sajure, jemon ami hospitalot je amare judi injection mari don de oi, se injection-o judi puron injection oide oi, nuo injection ole, se injection-o judi more mari don de oi, sekke hintu se injection-o through diyo se bedigan sajuribo. Seno ekkan. Aro henokke guri sajure blood transfer. Bile ekko syringe-oi motamoti mui ekjonottun blood loyong, se blood-tan judi aro mo hiyet borei dede oi, se roktor maddhome, blood-or maddhome hiyegan he sajure. Senokke guri babe ma bon lok, Dangubi Topona Chakma je hodani hoye, Chakma somajjore te ekko highly qualified, te qualified lega pora jane ene se department ham gorene, te je tomar te report age, je report-tan te motamoti gelle hele je sobar je hodani janiye pura nede nede tumi dekko bo. Senotte ei video bo tar hodani monot purone ei video mui banangotte. Senotte iyen ekkan period, ekkan amar message, soseton obar message, conscious obar message, alarming message. Ami jodi iyen jodi tai hodani tar iye ami serious guri loi de oi, ami jodi bekkune conscious ode oi, sekke hintu ami jodi ei bediganottun ami mukto oi paribong, ebong jodi motamoti ami jodi soseton no oi de oi, sekke hintu ei bedigan atte guri sore puribo de, sekke hintu biret bejalot puribong. Jai hok, mui bej no hom, ekko somajjore jodi ami rini sede oi, ami bibhinno angle-ottun ami rini sei pari. Jara soseton parent agon, soseton ma baba agon, soseton citizen agon, ami jodi ei bediganor proti jodi ami ekka conscious ode oi, soseton ode oi, sekke hintu ami iyottun mukto puri pang. Hitte nijene jodi soseton ole judo jone ajar hole no obo. Senotte somajor maguno sikkito lage, maguno gyani lage, maguno koruna moitri bhabona punno ole se jador, se somajjor se mabottun gom po jonmebak, gom pobitro puji jonmebak, sigune motamoti dejor bobissot ham guribak, sigune somajjore gori tuli paribak. Senotte Chakma Mohila Samiti gelle helle je, jenokke guri tara 36 time, 36tomo dibos paliyon, sei onusthanot je Dangubi Topona Chakma je hodani hoye, ektal mui tare appreciate gorong, ektal huji janang mo torobottun. Te somajo idu ekkan motamoti alarming message di HIV sombonde, iyen ekkan biret amar tare appreciate guribar moto age. Jai hok, bej no hom, mo hodani jodi gom lagede oi, video bo share goccho, iyen bekkunor hobor pana dorkar, bekkunor motamoti soseton ona dorkar, somajjore henokke guri ami pure guribong, pobitrota guribong, ekdom motamoti sen amar bekkunor responsible age. Ebong mo video gun tumi mo Facebook page-ot o sei pariba, ek olode, dui olode tumi mor je Kamalanagar Voice ekko YouTube channel age, siyot o sei pariba. Ebong aaj porjonto jara mo page-o follow no goron, tumi ekka doye guri follow goccho, hitte mui je video gun banang, sigun olode bekkun informative video, ekkan bojong jinis no peba, senotte mui ekkan somajjore ekka rene sene mo video gun banang. Bej no hom, eddur one mor video bo thum guri dilung, juju.